Второй вопрос. О проекте постановления Государственного собрания Ил-Туман Республики о досрочном прекращении полномочий народного депутата Республики Иванова Александра Игнатьевича. Слово предоставляется Игорю Никентьевичу Григорьеву. Пожалуйста, Игорь Никентьевич. 27 февраля 2026 года распоряжением Минюста Российской Федерации в реестр иностранных агентов включен народный депутат Республики Иванов Александр Игнатьевич. В соответствии с пунктом 9.1 части 21 статьи 19 Федерального закона об общих принципах организации публичной власти субъектов РФ, полномочия депутата прекращаются досрочно в случае приобретения им статуса иностранного агента. В силу указанной статьи Федерального закона решение законодательного органа субъекта о досрочном прекращении депутатских полномочий принимается не позднее, чем через 30 дней со дня появления основания для досрочного прекращения депутатских полномочий, либо со дня, когда законодательному органу субъекта Российской Федерации стало известно о появлении указанного основания. Заседание мандатной регламентной комиссии состоялось 13 марта, по итогам которого проект постановления Госсобрания о досрочном прекращении полномочий народного депутата Иванова Александра Игнатьевича внесен на рассмотрение 18 очередного пленарного заседания Госсобрания УТУМЭН. Прошу поддержать данный проект постановления. Вопросы будут? Вопросов нет. Выступление? Нет. Проект постановления ставлю на голосование. Включаем режим. Принято. Вопрос номер 3. О проекте постановления Государственного собрания Ил-Тумэн Республики о досрочном прекращении полномочий народного депутата Республики Паскачина Владимира Семеновича. Слово предоставляется Игорю Никентьевичу Григорьеву. Пожалуйста, Игорь Никентьевич. В соответствии с пунктом 5 части 21 статьи 19 Федерального закона об общих принципах организации публичной власти в субъектах РФ, полномочия депутата законодательного собрания субъекта прекращается досрочно в случае вступления в отношении его в законную силу обвинительного приговора суда. В силу части 26 указанной статьи решение законодательного органа субъекта о досрочном прекращении депутатских полномочий принимается не позднее, чем через 30 дней со дня появления основания для досрочного прекращения депутатских полномочий, либо со дня, когда законодательному органу субъекта стало известно о появлении указанного основания. По информации, поступившей из Верховного суда Республики Саха-Якутия, приговор суда в отношении Паскачина Владимира Семеновича вступил в законную силу с 19 марта 2026 года. По итогам рассмотрения на заседании мандатной регламентной комиссии проект постановления Государственного собрания о досрочном прекращении полномочий народного депутата Паскачина Владимира Семеновича внесен на рассмотрение 18-го очередного пленарного заседания Госсобрания Ил-Тумэн Республики Саха-Якутия. Прошу поддержать данный проект постановления. Вопросы будут? Да, у меня есть вопрос. У кого есть вопрос? У меня. Кому? Центр избирком Федорову Евгению Николаевичу. Вы же доклад делали сейчас. Имею право же. Нет, вы сами себе вопросы, вы на комиссии задавайте вопросы себе. Так, есть вопросы к Григорьеву Игорю Никентьевичу? Вопросов нет. Выступления будут? Записались 2 депутата. Паскачин Владимир Семенович, Степанов Вячеслав Владимирович, Филиппов Федот Сергеевич. 3 народных депутата. Ограничиваемся. Режим голосования. Прошу прощения, Константинов Эдгар Валентинович, 4-й народный депутат. Режим голосования. Принято. Владимир Семенович, пожалуйста. Бүгінгі сессия мен тоқпын полномочиябын уларға урақ білімнен келдер біттер. Табыра хистігіт. Манна бар жон бары білен ұрағыт. Біле-біле бета көрбета болмақ. Бұл испальсы ұсысындай делать. Тоқтаны тоқ. Орын оқ. Оконной оқ. Жебер келенлер
O bu sonralar erkek oturanları hepti. Ippat oturanları. Bulan ondan jilatiriyenler, alta tomna ulu jilatiriyen varandan tuhelerinden huttan varanlar alta tomtan bir tane buruyu hut bilimede hepti. Hıhıca. O gün öğütten de ayan tahardı. Biri görüyor. Bu Karabin'de sınır rejyon neydi? Hatta da rejyonu bodak bu. Gelin hatta mağazına. Onun bu bilem, ıtarkı bilem hiç yürüttü. Şimdi bu soruyu bana biri var, bu bir konu upudime ahadahsa, ahbatlar da var ha. Ondan bu men soka bir oluyor soka. Onda kıyabın hepsi. Konstitusyon yok. Çok. Onun bu tuğran haddar mamiyene tuğana hatan du haddak tuğduk. Ustaha mangıcı bir roket olur anatı. Tavuldu atna. Min ikkörüyon talbıda hepsi. Yühevli onunla gorne uluğa. Bıha kosta. Dokta şpihe ginin bodak mera. Ne kosta mı oldu hepsi. Onu küstar yine artık kişinin kıybıt. Onunla o iki oryon bu vadaçların emi vasıftakız. Kıldığı tanıman olanı da bir iki kapı gelen olanı da miyinci bodatın ustanına oynuyor. Tavuldu at hepsi. O senin at sol cam var hepsi. O ege arkası okul var. Benim adım olmaz bak. Benim adım olmaz şahtırıyor hepsi. Mantıkta. Hıha adasımı yeni navru John Norot uyur. Onu mevcut yok bunlar hepsi. Beya bu ana bana hemi poymuyonda kosta hem bular hepsi. Kim o miyin hava haklarında hayanda ustuğundan bana bir dekmet. Cömert biledi. Bana o cömert bin doktu bildi ki yiyem yok. Kim ya bu onu bunu? Kimi de da gitti ispitarına hayal o biriktirdiğimiz de adar sıpıt beyaz bu da gibi. Onu ho. O politika yılağa kişiden olukta ben hayını tukuna kişiydim yani o yılı odak bu hepsi. Yılı kaç oraların uzara kişiydim yani. Kaç oraların var bile yapmadı. Beni bil bakat. O da şu da bazını bana aklı git. Milyarına kaçıyor. O çoğu bakıyor. Kim dönüp peter? Benim bu anaya budurun tıltan o cupada patan usta diyor. Tabii var. Onun bu ana bu oturgostada kızın hepti. Kutlanır bu oturgostana. Hepti. Vazgeçer nasıl ne gostan? Hatar. Kostunu tutuyor bu anda projesine gostan. O da kutlanır hepti. On toltan ne hayatı da. O ülkümden toltan ustuatlar. Ispatlar kimler. Yüzde türe patron tutuyordu. Onu bana kirem ben ne? O senin bir respublika adı olacağım vardı. Bir resenya kalayamanın olur bu da respublika. Norot parti hepsi. Cumhur parladı. Respublika bana atacağım var hepsi. Onu diyorum. Ve bu kardeşlerin hanan hepsi. İki yılını bu var bu. O bu var geçen hatta kosta sarda cumhurun ne? Hepsi. Onu mandık tokkayı o da kirem benim. Bu kime Alexey işte o migina bağır kılıp bu aslında bunu ricaydılar mı? Bu hut belirgen var. Bir konut. Kuttuları bu vakti. Takamastayım kutlanırlar mı? Atak bu ne na kutlanmam. Onda ottan bedel kaçıyor pidide kaçları hoş. Biri. Hemi bir yaktır. Bir yerden yaktır. Bağır buttan ne? Onun kaçıyor tuttan ince kodu kostar. Barada albın. Bu bulaşsa da hemi var. Bara Giren bir yerim Bağır o legitimle yubuda kadın bana o sayesinde kadına beyaz bu parlament o şey diyor legitimle yok var. Kim de bilmiyor. Ona ödem hep. Onu benim kıstır yok tot kıstır. Tot kıstır tamam oraya gitti. O da kutma yapıldı kıstır bundan. Burayım hop. Tot burayım. Bir iki yıl mina bağır tolta. Kıcık ederim. Bana parlament iltimen ne yaptın? Kıcık eder Allah. Çok bulay. Her bulay hepsi. Neyse. Hemiyetçiler var mısın orada bana? Onun mu miyaga bir emeti verin gibi. Hepsi o kişisel bakasyonu okudu. Onu oturduk buna. Doktor aydan o ben söyleyeyim Mustafa. Все, да, Владимир Семенович? Филиппов Федот Сергеевич, пожалуйста.
Убастыллах Алексей Ильич, убастыллах народ депутаттары, бұньяқ кыттылақтары үтіе күннен, үтіе күндек бітін болда бұл манна хаңаты хоғылары хатаммат. Тоғы дете қатым боле бұл мен үйе білу оны көрні депутаты бұн. Әлбәқ бұбардачыны представляйды бұн, манна қайыбын. Кеннер әтилерін әтебін, кеннер әтилерін хоруктарын толары бұн, маннара бол батақ, общественный тірәңге бардығар. Жоғында бұл вопростар толатты. Бара бәбіттен білебітті батты. Бұл вопрос тола әлбәқ кәпсеті, ұрыты, ирсен, айдан, күйдан бәті болар. Оны болағана ол туынан мен әтекпін марын. Кейі үрдәғін жіксінер әп. Кейі аңаты оғылырын сөбеті. Ол күнан баран қайдақтағаны манны бұл мен бәм жомын күтті. Бәм ұныра бұй бардачылар бұн, бәм қаманды бұн, сөбәхеттер бұн, күтті кәпсетен олықтақтыры, тыйлықтақтыры күтті кәпсетен сөбәлхәм баран үрдәқ өйдөнмәп бұл просторы өскүлдер. Тоғы бұл барата тоқтан ұлтан. Социальный сетимдерттен, сымыя себе қобу тарғатағантан, ирсәнттен, улахан ирсәнттен. Ирсән болаға деп атты бұл интрига. Эти Владимир Ильич әтті деп әті. Мен башынне олғанны күттіспапын. Күттігер бұрабын да бұл. Олғынан барам бұл үтчакка сақат жетігер. Әр жоңға. Тыл серін әр жоңнырғар. Маны сөптіқтік бәй бұдытын тартынан хөпке ғынылық қанады. Бұл хөпке ғынылық қанады, әбетер тұттынық қанады. Бұл манлық ирсәнірі. Хөпкеден олаты болған тұттынық қанады ден. Мәне хұрыян, мәне үйіқсен. Үйіқсі бәуді бар де. Бар бұтын өғалдар бәді. Правительствоны өғалдар, қандықта депутат болын, бартын өғалдар, барты ғымыя, барты бәбәлерін сиесі ғылыр олар енден. Олын қайара кусочек правды бар бұлар, ол күнан баран мәне бәбәні үйіқсір хатаммат сесихейді бұл. Білген бұл қоғаған тоқтақ болын, өріттердәқ болын сөп бұл. Аллара тоққа. Сепдәғі жоңға оланна оқсулақ, оланна тоқ дейеніп, волна дейеніп, тиер дейтак. Ол тиен арихымнырын адатығыр. Манна қайдағыра өйдәғі астық тұттоққа қамтық қанады. Эдер итчаттар тем более. Бие олар итебит тоқлар. Мен бе Москва өлебин. Политика тугунан куруп кепсибин кайдак парани херен үшеттин көрдүратыбын хептак мындык үлеләм бол. Бу просто дүк тах мәне галдигин ханжып жондар ботак болдук битти. Экономика тупсарын тугар. Хөттә үшүгәй олық жахак тупсарын тугар ден үлелибит кандай бот. Олгынан бараманда бу 1-2 минут егер социальный сетимдер бартын жолы бардым кия бәйлер. Этинтен кия барар, ыннара күскә барар. Ол хим болламаны хим битни көрөлөр болла. Жоннор бары беләгә бит мен әйтибер. Бары беләгә олгынан баран өдүнөр бишинен бары туттуна бит. Аны боллагана мен ягап пәппин. Үтчәккә тәбин, әдер чәккә. Бу боллагана ирсән, һәп маннык бар кырытта хылтан бәбәбитин көтөрө ирсе кайытыр боллак битна. Төгөҗгә кедере бие туспутнан кепсияқтар эди. Бие колору билген өбөгөлөр битин кепсете бит, ол биле дыгында хатна халан бу бетереңге байтыр бит эме багы ди колора. Мохта барагатта коюскә да кайда горду кисбиттере, кайда горду керие җуттыра. Хакалар бәбәләргә ме сис бул түгеннәре ме бар хок бул батак. Морда олтуна бии бүгүн халар түмсөктәк бит. Барта инки бит түгәр, бары шөбүт, бары бит диҗдер бит. Хаддар иттеттен өйдөнмәк булганнар юскер. Ол хим боллагана манна отой мәне этиспәккә хыспакка хуруйсуакка туттунук канада, онна бәбәне карысты канада. Мен этимити күрдүк. Вактак. Эдгар Валентинович Константинов. Өте күн болықтың Убастабуллах Алексей Ильич, Убастабуллах коллегалар. Оттан өте почти что-то мен мыслелер улаханағарын тәмбісті. Олғанаматтан бәб позиция бұн, личная позиция бұн, отағанан бәбіт партия бұд позициятын қыратық озвучығынан ағым. Ол күрдік хағалықпын бағарауы мен именно туақтен. Паскашин Владимир Семенович именно народ талбыт кейтеді. Бұл кені ханлық тағаны админ ресурсы туғанан, кемнәға дағаны нагоняйдан, она мана улягадыттан уратым, шантаж, ем бол бакайын, оннар әмәкка однозначно кені хабу жинәқті сақажана 2 ұлыс. Үйәе бүлі әрі бол бакайра горны ұлу әмие бәлері іс бағаларынан, ханаларынан тақсанлар кені полностью коластаннар кені однозначно. Бұл үлтімәмет әтті 10 депутаттан бір хоғатақ беспартийный депутат, хере депутат. Оныттан манны балығыны бұл отырары, конечно, хақалы тақай сөргі. Кенен бұлағына
эбет яхын бараттан опсанан бе депутатский корпус под бу именно хәтти созыв тохтем бар. Ото осына имидж тем бар. Джон народ инетер, блин, однозначно бехитне, блин, полностью трансляцияны көрөн ора булактактыр, а вдруг алгас араксыбатак боллагына. Инен туханан яхын барын отты беги бу вопростан хылтан бәбит өйдөхайын дем, блин, народный депутаттар болар бутыне. Блин, Джон народ бу именно бу 2 сонны үһүс вопроска болгомтолорун уран олор. Иннеген оттан төһөдааны холобранник балыгынне ду, политика ду, эбетеринник интрига ду баран халбы деп боллаган оттан хотя бы воздержись кыныкка оччулер тохтамда куттан булак бит эбетер вообще коластамы хадемин тулка төһөн барабын. Холобра урукку да камнарга табиллерин кудук биһиги иннинагы сызыфтар депутаттар бәбәләрен түһән бербәтәхтәре оннар булыктак отон диалар хостан смига таргапыттарын бәбәләр булыктак кадда худу балыгына депутаттар түбәһә җуттарын ол дүрдән аспыт сызыфтар бәбәләрен монны 91 бербәтәхтәре. Конечно, бу дело политизированный. Эти Владимир Ильич бәдәттә демет Владимир Ильич инер албынхан бәм албынхан бунин улганны өрө туппат кибин. Ото вообще албыннас паппын демете. Владимир Семенович этте дебете тохтен. Аната Владивостокка деген судта хамарамын онна хоттора түгәмер уру ден. Тем тогра ки ниет агайбы. Порядочный ки иннеген яган картык шансты бериха. Барантон судтастан ол суд результатын көрөккө онуттан айданы куйданы хоккалан хуруй дигән. Именно табутокка мандатный регламентна комиссия битте. Оны такан бары эпитилгар туруга. Onun büyüğünü günge büyük bir şanslı bir yıkka, onunla opsanan tuğukten etikim barın. Büyüğü partiye bit, bu prohu utarar. Спасибо. Выступления исчерпаны. Проект постановления ставлю на голосование. Включаем режим. Решение принято. Вопрос